Hai, selamat datang di channel Terry's Bounty. Selamat menikmati dan subscribe juga untuk menikmati video selanjutnya. Ya, pagi ini habis COD burung ya. Ada 13 burung, toli-toli 10, cijantung 1, wiceh 1, sama saya lupa satunya apa apa namanya, saya dapat di Facebook ya. Terus COD tadi, terus saya pikir cocok sama aviary-nya, jadi ya langsung aja saya ambil, langsung kita lepasin ke dalam aviary-nya.
Ternyata burungnya kecil-kecil, tapi nggak apa-apa lah, buat makin memperbanyak isinya. Nanti kita pasar beli apa namanya, tempat minum dan makannya. Ada bola bulu.